uMongameli Cyril Ramaphosa umothulele umnqwazi ongasekhoyo uGqirha Alfred Bathini Xuma ngegalelo lakhe elichasene nobuhlanga kunye nokuba lithandazwe. uMongameli Ramaphosa ebethetha ngethuba kungcwatywa ngokuthi amathambo eliqala lomzabalazo kwilali awazalelwa kuyo yase-Manzana kwisithili saseNgcobo eMpuma Koloni. Uba uXuma wasweleka ngonyaka ka-1962 ze wangcwatyelwa eRhawutini. uMongameli ukwasebenzisa eliqonga ngokuphawula ngengozi yebhasi ehle kuCentane kwiveki ephelileyo. Umngcwabo okhethekileyo waseburhulumenteni wendoda yazijula ijacu yisilwa norhulumente wengcinezelo nokucinezelwa kwabasetyhini. uGqirha Xuma ukhahlelwe njengendoda yazinikelayo isilwela ukuphuculwa kweemeko ama-Afrika aphila phantsi kwazo ezidolophini nasezilalini. Emva kweminyaka ungabikho mgangathweni kweziseko ezingundoqo isengumqobo phambi kwenkululeko. I was also saddened when we heard the report of the accident, the bus accident that resulted in the death of 25 people and injured so many others. It talks to infrastructure development that we need to focus on to make sure that we can deliver a better life to the people of our country. uMongameli Ramaphosa uqaphele olusuku lokubhiyozelwa kwabasetyhini kwihlabathi jikelele esithi kuza kufuneka bexhotyisiwe. Uqinisekise ukuzinikela karhulumente eqinisekiseni ukuba nabo bayaxhamla ngokulinganayo kuqoqosho. Usapho lwakwaXuma ke liswela amazwi okubulela ukuba emva kweminyaka engapha kwama-50 amathambo kayisemkhulu abuyiselwe ekhaya. Luthi lifuna umzila wakhe ungazi ucime. The best to honor his legacy is for our government to consider building precinct that will be a multi-purpose center that entails amongst the restoration of their resting place. Urhulumente wephondo ukuthi selethathile apho uGqirha Xuma washiya khona. We are not only constructing libraries now, we are making sure that we are making a contribution towards the achievement of 80% in the matric rate for the province of the Eastern Cape. Because these libraries now, as we speak, a contractor is on site to put internet in the libraries, to install internet in the libraries. Xuma wathi waphumelela izifundo zakhe zobugqirha neminyaka engama-32 nje kuphela phesheya waze wavula isejari yakhe eSophia Town eRhawutini. uMongameli Cyril Ramaphosa uthi urhulumente uhambela phambili nokuqinisekisa ukuba iphupha likaGqirha Xuma lokubona wonke ubani neempula zikaLjaca zifumana unyango lwempilo olusemgangathweni liyafezekiswa phantsi kwenkqubo iNational Health Insurance. Iindaba ze-SABC ndingubusisiwe James Mantashe ndiseNgcobo.